Looking at me. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Yaumu man walin adilin afdalun min ibadati sab'ina sanah." Bahwa satu hari bagi orang yang adil itu daripada orang yang mempunyai perintah yang adil itu terlebih afdal daripada berbuat ibadah 70 tahun. Sidroe ureuëng nyang adil, tanyoe keuluwarga, ayah, adil deungon peurumoh, adil deungon aneuëk, tanyoe sidroe peumimpin, adil deungon rakyat, sidroe geuchik, peumimpin di dalam gampông, sidroe dusun, peumimpin di dalam dusun nyan, sidroe kawur, peumimpin di dalam kawur nyan. Nyan mandum-mandum adalah peumimpin. Bila peumimpin nyan adil di dalam meumimpin, maka ibadah ureuëng laén nyang 70 thon mantong jroh peumimpin nyang adil dalam siuroe. Siuroe sagai tanyoe sidroe ayah, tapeuadé peurumoh, teuh hak peurumoh, tajok hak peurumoh. Teuh nyang jeuet keu hak aneuëk, bi peundidikan agama, tamita péng cula-cula untuk tapeucarông aneuëk. Bék lé tapeugah sigoe minggu, siuroe mantong nyang reuôh, yaitu biet bak tapeujroh peurumoh ngon aneuëk, nyan leubeh gét keutimbang bunoe ibadah 70 thon. 70 thon geuibadah. Tabandeng ngon geutanyoe ureuëng gasien. Gasien hék tamita péng, tapi niet geutanyoe hanya untuk taneuk peujroh peurumoh, aneuëk dan teutangga bila mampu. Nyan siuroe mantong, bék le tapeugah troh sigoe minggu. Ibadah jih neupeugah lé Allah leubeh afdal daripada ibadah 70 tahun. Ala kullukum ra'in, tiadakah sekalian kamu mempunyai perintah, dan sekalian kamu yang mempunyai perintah itu ditanya daripada kelakuan kepemimpinannya, karena pekerjaannya yang demikian. Mandum geutanyoe peumimpin neupeugah. Tanyoe ka lheueh meukeuluwarga, nyan peurumoh nyan bawahan geutanyoe. Na aneuëk, aneuëk nyan bawahan geutanyoe. Geuchik peumimpin dalam gampông. Dusun peumimpin dalam gampông. Kawur peumimpin dalam gampông. Tuha peuet, tuha lapan, peue tuha lom. Mandum tuha nyan peumimpin di dalam gampông. Seuluruh peumimpin nyan akan neutanyong singoh oleh Allah terhadap peue nyang dipimpin. Singoh uroe kiamat, para peumimpin neuikat deungon ranté. Neuikat deungon ranté, bila teukeudi peumimpin nyan gét akhlak deungon rakyat, bila peumimpin nyan adil deungon rakyat, maka neupleuh ranté nyan jeuet keu asoe syeuruga. Tapi seubalek jih, bila peumimpin nyan hana tanggong jaweueb deungon rakyatnya, nyang keuh deungon ranté nyan meusigoe ngon ureuëng keudeh lam nuraka. Nyan neupeugah oleh Nabi Muhammad. Dan neupeugah oleh Nabi, "Sab'atun dakhalan nar qabla hisabi." Na tujoh boh keulompok nyang neupeutamong lé Allah lam nuraka qablal hisab, sigohlom neupeurhitongkan amalan. Sigohlom neupeurhitongkan amalan. Di ureuëng nyang laén mandum teungoh geutimbang. Dubna desya jih, desya amal bukon, amal jahat jih dubna, amal nyang gét dubna, teungoh meuriti ideh geutimang di yaumil mizan, teumpat timang amal. Teungoh timang-timang, teungoh timang-timang. Tapi tujoh droe ureuëng nyoe hana timang-timang, bulat lam nuraka. Peugah lé Nabi. Toh nyang peurtama, nyang peurtama al-umara fajir. Umara, peumimpin nyang hana adi. Peumimpin nyang hana meurasa teubeuban deungon peundeurita rakyat. Peumimpin nyang hana meurasa beutanggong jawab di ateueh peumintaan rakyat atau di ateueh keususahan rakyat. Susah rakyat hana meuhi jeuet keu susah peumimpin. Seunang rakyat juga hana meujeuet keu hi seunang peumimpin. Susah rakyat ka keuh susah. Keuluhan rakyat ka keuh meungeuluh. Maka peumimpin nyang hana adil teuhadab rakyat, nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu asoe nuraka langsong tanpa hisab. Hana neupeurhitongkan. Ureuëng laén teungoh neutimang, tapi peumimpin nyang fajir, al-umara, peumimpin nyang hana adil. Maka itulah yang pertama yang menjadi penghuni neraka tanpa diperhitungkan amal. Hana peureulée neujak timang-timang, yue keudeh bulat dalam nuraka. Maka brat, brat that-that tanyoe jeuet keu peumimpin. Neupeugah lé Allah, peumimpin nyan ka lheueh neupeuduek bak gunong. Neukheun, "Wahai gunong, bersediakah kamu untuk menjadi pemimpin?" Gunong diathé, "Han sanggob, ya Allah, takot lôn khianat kepada rakyat." Geutanyong bak laôt, bak batée, "Peu kheueh sanggob, wahai batée, tapikul sebagai khalifah?" Sebagai khalifah, peumimpin. Ka tem jeuet keu peumimpin, ibeuet jaroe lé batée, "Lôn han ék, ya Allah." Tapi ketika neutanyong bak manusia, manusia mampu. Itulah sebodoh-bodohnya manusia dan sejahil-jahilnya makhluk, itulah manusia. Neupeugah lé Allah. Maka jinoe, bila ka merasa diri droe teuh mampu untuk menjadi pemimpin, bertanggung jawablah kepada Allah. Bila hana bertanggung jawab kepada Allah, pemimpin itulah yang pertama akan menjadi penghuni neraka sebelum ditimbang amal-amalnya. Maka beuleuh-leuheuh soe mantong nyang jeuet keu pemimpin bila hana bertanggung jawab di atas rakyatnya. Na pertanyaan? Cuba. Hah? Keu lagée buah meunoe. Tanyoe lam keuluwarga, peumimpin di ateueh peurumoh ngon aneuk. Keumudian teukeudi hana lam keuluwarga, peumimpin di ateueh anggota tuboh. Anggota tuboh nyang tujoh, ék bacut teuk. Maka peumimpin di ateueh kala ureuëng, 10 droe mantong jeuet na bawahan geupeugah, manggohlom troh. Bék tapeugah padit 2000 droe masyarakat. 10 droe mantong. Setiap peumimpin nyang na bawahan jih 10 droe, singoh pasti neuranté ngon dua boh ranté dikeue nuraka. Neuranté. Soe tukang ploh ranté nyan? Itulah amal saleh para peumimpin. Bila para peumimpin nyan meuhi hana mangat tuboh bila hana geupeunuhi permintaan daripada masyarakat. Keuluhan masyarakat bila hana meuhi geupeunuhi, meurasa susah, maka itulah nyang tukang ploh ranté nyan. Seubalek jih, bila peunderitaan rakyat, permintaan rakyat, segala keuluhan rakyat hana model meupeureumeun pih, maka deungon ranté nyan kheueh tukang bahue dalam nuraka. Mudah-mudahan Allah neupeuseulamat geutanyoe daripada segala bentuk azab-azab di akhirat. Jadi, mandum hana meucéh peumimpin. Boh i rumoh, boh lam gampông, boh lam keucamatan, boh tingkat-tingkat paleng sampai keudeh u ateueh, nyang nama jih peumimpin nyang kheueh lagée nyan. Ya. Adil nyoe geupeugah, makna adil sidroe peumimpin meununaikan hak. Jadi kon maksud jih meunyoe nyoe eungkot jeuruboh dua krek, keunoe sikrek gitu kah? Jadi kon sampai halôh troh keunan. Nyang neupeugah bunoe sidroe peumimpin wajéb meununaikan hak nyang ubé-bé mampu. Oh, takalon umpama jih nyoe jih rayang peuen teuh kan, taboh dua krek aju. Nyang adék-adék jih ada sikrek pih ka jeuet, sikrek tajongkok ka seungab, ka keuh meunan laju. Ha? Oh, teukeudi ka nyang paké-paké dua, dua nyang paké nyan keuh tanyoe jeulaih pikiran teuh. Ha. Meunyoe aneuk miet nyang paké, nyan geupeuna aneuk miet. Meunyoe hana paké, nyan ureueng tuha. Oh, ureueng tuha paké cit, nyang keu nyan aneuk miet berarti. Ha. Hai sabab aneuk miet memang prinsip droe meunan jih. Bagah tunu, bagah kuéh, bagah iklik, bagah paké, bagah meulhö. Pokok jih bila tateu'oh peukheun peurasa lam tuboh geutanyoe, klik aneuk miet jeuet keu gaséh sayang keupada jih. Ya, batat aneuk teuh meunyoe tateu'oh lhôh deungon cara ilmu tapeugah keuimanan, maken brok akai maken sayang. Ya. Arti jih harôh tapo. Paké ngon adék, keureupang-keureupung, itiek pingan, ka tiek lom jih pingan teungoh tabloe lom. Tapi kiban sifeuet seunang teuh terhadap tingkah laku aneuk. Teuma meusidroe tan aneuk haba umpama, na aneuk dua, keudeh jak sidroe, sidroe teuk jak keudeh. Tadua teuk i rumoh inan. Rhot polpen keudeh sikrek, tuwah tatreun droe tajak cok, ha, teumpat meuhôi pih. Tapi meunyoe na aneuk di sampéng, kan saboh pukon, saboh mangat, saboh keuseunangan. Mudah-mudahan geutanyoe nyang gohlom neubi Allah keuturonan, mudah-mudahan Allah neubi dan Allah nyang leubeh mengerti. Bèk tapike droe kutang neubi meusaboh pih gom. Meubeudoa tan, silusen geujok lé Allah. Meudiharab tan, oh, baik balek-balek meunan, kali na aneuk. Geutanyoe hék tajungkat iku, teupeu tan, meunan lah umpama. Umpama. Ka ya? Hék gom ngon ié kupi sagai jijek keudroe siblaih aneuk-aneuk. Tanyoe dum tamita ubat keunoe keudeh hana cit neubi. Sehingga peurasaan teuk nyoe Allah pun nyoe hana lé geukalon-kalon droe ku nyoe puang. Padahai Allah leubeh mengerti, leubeh muphom. Kadang cit Allah geuneupeulob droe dalam syeuruga. Deungon seubab na aneuk, aneuk nyan tukang peujiôh droe daripada agama beuki. Hana neubi aneuk lé Allah, hana neubi kaya di donya nyoe supaya tanyoe bèk teupeungaruh deungon aneuk, bèk teupeungaruh deungon harta keukayaan, bèk teupeungaruh deungon pangkat. Pakon Allah na neupeulihara geutanyoe daripada nyan mandum, mungken na tujuan nyang leubeh jroh bak Allah nyang han mungken tateupeue lé geutanyoe manusia. Nyang peunteng teutap bersangka baik kepada Allah. Insya Allah, gèt hubungan dengan Allah, gèt prasangka kepada Allah, pasti Allah akan gèt prasangka kepada geutanyoe hamba. Zan hamba gèt kepada Allah, Allah pun leubeh daripada nyan gèt kepada geutanyoe manusia. Nyoe keuh nyoe, leubeh dan kureueng, mungken kadang ka iplueng ho-ho lé, tapi hana tujuan jak sinde-sinde ureueng laén. Hana tujuan jak po-po akai ureueng laén, tapi sesuai lagèe ka meutuléh pat, lagèe ka meupeugah oleh ulama. Mudah-mudahan cit lé geutanyoe sambilan tapeugah-peugah lagèe nyan jeuet keu ileumèe bagi geutanyoe. Pat nyang kira-kira salah, silap, dan bahkan jeuet keu dosa tanyoe deungon Allah, tamohon amphon kepada Allah Subhanahu wa Taala. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.